Iti pa nagtultulit ikang runaan adamag. Regional Bahay Pag-asa manamnama amay pasdek iti syudad ti Tabuk babaen iti DSWD. Ken 26 as senior citizens pakiramanan ti 93 a persons with disabilities. Agdumar iti temporary employment program iti Baguio City. Dagitaken dumapay adamag ti Rion Cordillera idanon ni Anjel Kim Pengosro. Manamnama ti Pannakaipasdek ti Regional Bahay Pag-asa iti syudad ti Tabuk, Kalinga, kalpasan ang mairaman ti syudad iti 5 a Regional Bahay Pag-asa, manipod iti programa ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian. Napondoan dayto iti 31.5 million pesos, ang manamnama ang maipasdek ita atawan. Sigon ni Mayor Darwin Estraniero, nakagatangan ti lokal a gobyerno iti lote apakaipasdekan ti proyekto ngagserbi a pagtaengan dagiti children in conflict with the law. Actually, the city government has already procured a lot before Secretary Gatchalian came to our city. And during his visit, sinabi natin sa kanya na meron tayong plano na magpatayo ng Bahay Pag-asa, but because of the financial constraint, the city government of Tabuk, kung sabi natin sa kanya, marami pa kung tayong gagawin na infrastructure. So humingi tayo ng tulong kay Secretary Gatchalian. At ang sabi niya, huwag ka na mamamlema, Mayor. Gagawin na lang nating regional center. Ti sentro ti agbalin a temporaryo a pagkamangan, counseling, edukasyon, ken serbisyo iti rehabilitasyon para kadagiti ubing, a may paspasidong iti court proceedings wenno intervention programs. Nang rugin ti water delivery iti Upper Chico River Irrigation System, anang marka iti panagrugi ti wet crop season. Ita a wet cropping season, target ti ukris a mapadanuman ti agarop 16,000 hectares iti sakop na alugar iti Tabuk ken Pinukpok, Kalinga, ken Quezon ken Malig, Isabela. Gapo iti epekto ti El Nino phenomenon, indagadag tiniya kadagiti amin nga irrigators associations ken farmer beneficiaries asurutan dati cropping calendar a napagnunumwan. Naingat atong palanda ti schedule ti rotational water delivery ken mga adaptar iti water efficient farming practices agraman ti alternate wetting and drying technique. Iti Baguio City, agarop 26 a senior citizens ken 93 a persons with disabilities ti manamnama a ma-hire iti temporary employment program ti syudad para kadagiti vulnerable sector. Kalpasan daytoy ang nagpirma ti lokal a gobyerno ken ti 93 a fast food companies iti memorandum of agreement. Agpaot iti 6 months ti temporary employment contracts. Tapno masigurado anan-anay ang nakasagana ken kabailan dagiti aplikante, idawluan ti Baguio peso ti initial screening, profiling, ken pre-employment coaching. Tapno kwalipikado, dagiti aplikante as senior citizen ket masapul ngagtawon iti di kumurang nga 60 iti tiyempo ti aplikasyon. Pisikal ang makabaelda nga mga ramid kadagiti naituding nga aramid. Ken certified fit to work kalpasan ang maipasidong iti physical, medical ken laboratory examinations. Anjel Kim Pengosro para iti Pagilian.